Tere siis taas kord minu poolt kõikidele minu vaatajatele, kuulajatele ja ka uutele tulijatele. Täna teen siis ladumise, kus vaatame, mida ta tunneb sinu vastu ja vaatame seda lühidalt. Mida ta tunneb sinu vastu ja vaatame, mis on soovitus sulle selles olukorras. Valikus on siis 3 varianti. Te saate siit valida, mul on kaardid juba välja laotud ja ilmselt te tunnete siis ära, mis teiega resoneerub. Et tegemist on siiski üldise kaardi ladumisega, mitte kõigi puhul ei pruugi siin siis nii ka resoneeruda, et kõigil ei saa ühtemoodi minna. Ja kui on soov personaalse kaardi ladumise järgi, võite alati siis mulle kirjutada. Ja lisaks sellele, kui varasemalt ma teen nagu läbi videosalvestuste neid kaardi ladumisi teile personaalseid, siis nüüd annan ma võimaluse ka teil tellida kirjalikult, kellel on soov kirjalikult saada oma küsimustele vastuseid, siis on see võimalus ka teil nüüd kättesaadav minu poolt. Ja mis siis edasi? Rohkem polegi midagi vist. Et vaatame siis lühidalt esimest gruppi. Kes siis valis esimese gruppi, vaatame, mida ta tunneb. Jah, mida ta tunneb teie vastu. Vaatame, kui te näete siin neid kaarte. Kas te näete siin neid kaarte? Ilmselt ta tunneb siin teiega seoses või teie vastu sellist elevust, mõttelist kiindumust ja ka sellist hingelist tõmmet. Sa oled nagu tema jaoks nagu justkui selline lootuse või valguse kujund või säde tema elus. Keegi nagu, kes pakub talle inspiratsiooni või ta lausa unistab teist. Et sa inspireerid teda, ta unistab, ta kujutleb sind ette mingil viisil, mingit moodi. Ta mõtleb sinust palju, kindlasti ta mõtleb sinust palju. Võib-olla isegi planeerib või kaalub midagi öelda või teha teiega seoses või teie suunas liikudes. Tal on päris kindlasti, siin võib olla väga palju kirjalikku suhtlust teie vahel ja võib-olla see nagu suuremalt jaolt see suhtlus ongi nagu kirjalikul teel, kirjutades üksteisele või siis helistades, aga siin on nagu võib-olla distants. Aga päris kindlasti tal võib olla soov sinuga rääkida, jagada oma mõtteid, küsida sinu kohta, kuidas sul läheb või jagada oma tundeid. Aga ta võib ka kõhelda kõige selle olukorra juures, et kas või kuidas seda teha. Et tegelikkuses ta nagu tunneb sinu vastu võib-olla sellist imetlust, hingelist tõmmet. Ja kindlasti on tal tõmme ja soov teiega kontaktis olla või siis vestlust hoida, kontakti hoida. Et tema tunded ilmselt ei ole siin ainult pinnapealsed, et sa oled tema jaoks selline valgust toov või päike või sära. Inimene nagu, kelle suhtes ta mõtleb rohkem, kui ta võib-olla välja ka näitab.
et siin ei ole võib-olla tegutsemist nii palju, kui ta sisimas tunneb teie vastu. ja soovitus teile selles olukorras on siis, see, et seisa enda eest, usalda oma jõudu, ära anna oma väge ära teiste käsutusse, ära lekita seda. Ma ei tea, julgus nagu seista oma tunnete eest, vajaduste ja tõe eest, isegi kui see nõuab kindlat selgroogu või ei ütlemist. Et siin on kindel soovitus teil tulla oma väkke tagasi ja mitte lasta teistel määratleda või määrata, kuidas sa ennast tunned või mida sa väärid. Et sinu tugevus on sinus, vaikne, sügav, stabiilne, säilita oma selline väärikus, isegi kui te olete haavatav või te tunnete haavatavust. jah. Võtaks võib-olla oma kaartidest ka siia veel lisaks ühe sõnumi. Ja sõnum ongi siin see teile, et keskenduge sellele, mis on, mitte sellele, mis võiks olla või mis võiks tulla või mis oli. Et te hakkate nagu ennast saboteerima siin muidu, et keskendu lihtsalt sellele, mis on ja naudi seda täiel rinnal. Praeguses hetkes, oleviku hetkes ja ära mõtle sellele, mis oli ja ära mõtle sellele, mis tulemas on. Mitte sellele, mis võiks olla. Praegusel hetkel on soovitus sulle jah, et ära saboteeri iseennast, et siin võib kerkida teile selline saboteerija vari esile, et ära saboteeri ennast ja keskendu sellele, mis praegusel hetkel on. Et sulle siis sõnum siit. Minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast ja liigume edasi teise grupi juurde. Ja grupp number 2, kes valis siis selle siit, vaatame, mida ta siis tunneb teie vastu, teie suhtes. Siin võiks öelda, et ta tegelikult tunneb sinu vastu midagi sügavat ja sellist juurdunut, nagu puu, mis on juured sügavale maasse ajanud. Ja see võib isegi ehmatada teda või teeb ta selliseks haavatavaks. Ja te võite tajuda või tunda, et ta võib tõmbuda sageli tagasi või endasse, oma turvalisse kesta nagu justkui, et tundeid kontrollida või vältida. Sest sa puudutad nagu temas midagi väga olulist ja sügavat. Aga see nagu päästab valla või kutsub temas esile sellise sisemise konflikti või kaitsemehhanismi. Et sa nagu trigerdad teda. Ta tunneb küll sinu suhtes nagu justkui seda sügavat hingelist ühendust, aga ta võib neid tundeid karta või maha suruda. Kuna need raputavad temas nagu justkui seda sisemist tasakaalu, et sa nagu kuidagi trigerdad teda või tood temas mingisugused emotsioonid esile, millega tal on nagu natukene keeruline võib-olla toime tulla. Aga ta vajab nagu justkui võib-olla sellist aega või julgust, et nende tunnetega päriselt silmitsi seista. Sest tegelikkuses ta peab ise nendega silmitsi seisma, sest need on tema tunded, mida sina lihtsalt temas esile kergitad. Ja vaatame
vaatame, mis on soovitus sulle selles olukorras. Tegelikult see võti on nagu sinu käes või võimalused või avanemine. Et sul on tegelikult jõud teha mingisugune valik või otsus, mis toob siis nii-öelda selle vabaduse. Sest see puuri uks on nagu lahti, võti on sinu käes. Ja vabanemine justkui nagu liikuda edasi. Et siin on nagu justkui soovitus sulle, et ära oota, et teine inimene sulle selgust tooks. Sest selgus tuleb sinu enda seest, sinu enda käes on see võti ja sina saad avada ukse. Ja sul on juba vastus tegelikult enda sees olemas. Usalda nagu oma enda teadvust. Sa tead, mis on õige, isegi kui see võib keeruline tunduda. Ja sul on võimalus siin vabastada ennast, sest sina hoiad siis nii-öelda seda võtit enda käes, mitte tema ei hoia seda võtit enda käes, vaid sina. Ja sa ei ole lukus, sul on võti. Et ära arva, et väljapääsu ei ole, võti on sinu enda käes tegelikult olemas. Ja kui on midagi, mis tundub arusaamatu või sa ootad midagi temalt või et see selgus saabuks, siis see selgus on tegelikult sinu enda sees olemas ja sa ei peagi mingit selgust ootama kellegi teiselt. See teine inimene ei too sinule selgust, vaid sinu enda sees on see selgus olemas. Mida, kuidas, mismoodi edasi liikuda või mida teha. Ja võtame siit sulle ka ühe nõuande. Ja ma nägin, kaart kukkus teistpidi välja ja ma panin selle kaardipakki tagasi ja ta tuli uuesti teist korda välja. Et siin on teil nagu selline ohvrivari ja kaassõltuvus. Mis iganes situatsioon teie vahel on, siis sa oled temast sõltuv. Ja sa loodad tema peale ja sa tunned ennast nagu ohvrina selles suhtes. Et see suhe võib kergitada esile sinus mingisugust ohvritunnetust või ohvrimeelsust ja sa nagu ootad temalt midagi. Aga tegelikult see vastus on sinu sees olemas. See selgus tuleb sinu enda seest, need valikud tulevad sinu enda seest. Sa ei pea ootama teise inimese järgi, et ta selgust tooks või et tema mingisugused valikud teeks või et tema mingisuguse sammu astuks. Kõik on sinu enda sees olemas. Ava lihtsalt see uks. Ja usalda enda teadmisi. Et te olete nagu sõltuv, võib-olla ilmselt siis kaassõltuvus tekib siis mingisuguste hülgamiste probleemidega või kaassõltuvus tekib siis lapsepõlvest, kus te ei saanud piisavalt tähelepanu ja nüüd te nagu tahate seda nagu te klammerdute võib-olla siis suhete külge või inimese külge, et saada nagu seda armastust ja hoolt ja hellust, mida te vajasite lapsepõlves oma vanematelt või keegi on nagu emotsionaalselt teemal olev teist olnud või pole piisavalt andnud midagi, mida te vajasite tegelikult lapsena. Et praeguse hetke seisuga on see olukord, kus te olete ise vastutav oma elu eest, oma tunnete eest, oma käitumise, suhtumise osas ja te ei saa nagu kunagi vaadata väljapoole, sest väljapool need inimesed trigerdavad teid, et te saaksite oma emotsioonid lõpuni tunda. Aga lapsena, laps vajab nagu justkui seda hoolt ja armastust. Ja kui sellest jääb tema lapsepõlves väheks, siis see hakkab kajastuma tema täiskasvanu eas olevates suhetes, mis iganes suhetes, sõprussuhetes, armastussuhetes, absoluutselt ükskõik millistes suhetes. Aga siin on nagu jah,
vaja tegeleda selle kaassõltuvusega ja kaassõltuvuse taga on hunnik emotsioone ja emotsioonid saab siis puhastada ja seda ma siis ka nii-öelda edastan teile, kui on soov teadlikuks saada, kuidas siis oma emotsioone puhastada ja liikuda läbi emotsioonide puhastamise kerguse, õnne ja rõõmu, armastuse suunas, siis saate ka nagu minuga ühendust võtta, et siin on võimalus oma emotsioonid puhastada, et te saaksite vabaneda sellest kaassõltuvusest ja ohvri varjust, mis teil on väga tugevalt esile kerkinud just nimelt suhete osas. Et ja täpselt samamoodi sinu käes on võti olemas ja sinu käes on vastused olemas ja sinu sees on vastused olemas ja kõik on tegelikult meis endis olemas, aga lihtsalt see emotsionaalne kiht ja varjutab siis nagu tegelikult meie puhast selgust ja teadmist. Et siin on vaja jah, see emotsionaalne kombo selle kaassõltuvuse all, mis on teil tekkinud varasemast elust, minevikust nii-öelda, mida te kannate kaasas endaga, aga te pole nagu vabastanud ja see on nagu alla surutud alateadvusesse ja iga kord, kui mingisugune olukord või situatsioon tekib, inimene tuleb, ta trigerdab teid ja siis te kas klammerdute või tunnete ennast ohvrina seal, ohvrivari tuleb ilmsiks välja ja siis te olete nagu selles surnud ringis teadmata, et teie enda käes on see võti, mitte kellegi teise käes ja sina saad selle võtmega avada oma südame, mis on tegelikult teil siis nii-öelda lukus või siis emotsioonide prügimäe alla ära mattunud ja te ei tunne seda tõelist armastust ja puhtust, mis tegelikult meis kõigis on olemas. Et siin on jälle võimalus nagu siis puhastada oma emotsioonid ja vabastada need ja liikuda siis ise nagu sõltumata siis välisest või sõltumata siis partnerist sõltumatuse poole ja kui me liigume selle vabaduse suunas, siis me hakkame ise seda armastust kiirgama, ise armastame iseennast ja teisi ja partnerlussuhted siinkohal on lihtsalt nii-öelda siis sellised nauditav kogemus või kogemus, mille külge ei klammerduta, vaid ta on nagu selline sõltumatu ja vaba kogemus, nauditav, vaba, sõltumatu kogemus, armastus, sest kui me paneme teise inimese siia nii-öelda siia luku taha, puuri, paneme puuri ukse kinni, keerame lukku ja me ei lase tal vabalt lennata nagu lind, siis see armastus sureb. See, mida algul inimesed oma üksteise vastu tunnevad, ongi tegelikult puhas armastus, puhas siiras armastus. Aga hiljem hakkavad tulema tema need mõlemal, ilmselt mõlemal või siis ühel rohkem, teisel vähem või siis tõesti mõlemal, aga me ei ole nagu teadlik teise tunnetest täielikult, sest me ei ava nagu ennast ja me ei saa isegi tihtipeale aru, mis meis sees toimub. Aga siis hakkavad nagu tulema need alateadlikud hirmud, sõltuvused, varjud esile, mis see suhe siis hakkab nagu esile meis tooma ja see on nagu puhas kuld selles suhtes, et me näeme, mis on tegelikult meie enda sees peidus ja me saame alati enda otsa vaadata, mitte kunagi teise inimese otsa, seepärast et meie enda sees on need emotsioonid ja tunded, mitte teine inimene ei tekita neid, vaid ta toob need esile ja me saame need vabastada ja siin on kindla peale siis tegu kaassõltuvusega, millega tuleb siis tegeleda, sest see jääb nagu teie suhetesse ringlema alatiseks, kui te ei vabasta oma emotsioone sellega kaassõltuvusega seoses. Nii. Ja siit kohalt kõik. Suured tänu vaatamast ja kuulamast. Kohtume juba järgmises videos ja liigume edasi 3. grupi juurde.
ja grupp number 3, mida ta siis sinu vastu tunneb? Mida ta sinu vastu tunneb? Nii, ei saa kätte. Mida ta sinu vastu tunneb? Ilusad tunded on ta sinu vastu. Ta tunneb tegelikult sinu vastu sellist ehtsat, sooja ja siirast armastust. Ja see pole nagu selline juhuslik ega pealiskaudne. Sa tegelikult liigutad tema südant väga. Sa oled võib-olla tema jaoks selline ootamatu kingitus. Kas te olete ootamatult tutvunud või ootamatult midagi on juhtunud või kuidagi tema jaoks on see nagu ootamatu, kas see tutvumine või kokkusaamine või avastamine, mida ta tunneb teie vastu, aga see on nagu selline ootamatu kingitus tema jaoks, midagi, mida ta ei osanud oodata. Aga mis teeb ta hingele nagu head. Ja need tunded, mida ta tunneb, on päriselt tema sees olemas. Mitte siis väliselt teeseldud, vaid tema nagu sisemusest tuleb. Et ta tunneb tegelikult sinu vastu armastust, soojust ja tänu. Sa oled tema jaoks nagu selline südame rõõm, valgushetk, hingeseisund, isegi kui ta ei oska seda väljendada või ta ei oska seda mõtetesse panna või ta ei oska seda alati välja näidata või ei näitagi välja. Aga see, mida sina temast tekitad, on väga siiras ja ilus energia. Ja väga siiras ja ilus energia, mida ta tunneb sinuga seoses. Mis on soovitus sulle selles olukorras? Sinul on selles olukorras soovitus see, et pöördu iseendasse ja kuula oma sisemist naist. Ole oma keskmes, sest sina oled oma loo peategelane, selle praeguse loo peategelane. Sinu tunded, sinu väärtus, sinu tõde on olulised. Ja ära kaota ennast teiste inimeste energia sisse, teiste inimeste ootamise järgi või sinul on nagu oluline säilitada või tulla tagasi enda juurde. Austa oma tundlikkust, tarkust ja naiselikku tugevust, naiselikku pehmust. Ja sinus on tegelikult kõik vastused olemas, mitte siis peas, vaid südames ja kehas. Ja siin ongi oluline pöörata fookus enda sisse ja küsi, kuidas mina end selles olukorras tegelikult tunnen, mida mina vajan. Ja sinu süda juhatab sind pehmelt, aga kindlalt õiges suunas. Ja ma väärtustan oma sõnu ja oma arvamusi ja oma eneseväljendust, juhtugu mis tahes. Armastuse valgus, ja siin on armastuse valguse sõnum ka veel. Armastajate sõnum, et liikuge oma väkke, oma inimlikku väkke, ehk siis väärtustad oma sõnu ja oma arvamusi ja oma eneseväljendust, juhtugu mis tahes. Ja seda pehmel viisil, armastaja viisil, nii nagu see naise kaart siin ütleb, ole pehme ja teadlik oma jõust,
kuula oma sisemist naist, sest sina oled oma loo peategelane. Sinu tunded on kõige olulisemad. Sinu tõde on oluline. Ole alati oma keskmes ja oma keskmes olles on naine siis rahus, armastuses, hoolivuses. Aga ta ei kaota ennast, ta ei kaota ennast ootamiste või jah, ta ei kaota nagu ennast ootamiste suhtes ära. Ta on alati nagu enda nagu keskmes paigal. Tema sees on nagu see rahu. Siin on väga väekas naine, kes seda ladumist vaatab praegu, siin 3. grupp, väga väekas naine. Sul on naiselik tugevus ja naiselik pehmus olemas. Ja sellepärast võib-olla see meesterahvas tunnebki sinu vastu sellist sooja armastust. Ja see on tema jaoks ootamatu tunne ühest küljest ja ootamatu kokkusattumus või ootamatu üldse situatsioon sinuga, see suhe või tunne või mis iganes, kuidas see olukord on teie vahel nagu siis tulnud või tekkinud või mis iganes tunded tal on sinuga seoses esile kerkinud, see on tema jaoks ikkagist ootamatu. Aga sa oled nagu oma väes tegelikult ja väärtusta oma sõnu ja oma arvamusi, oma eneseväljendust, juhtugu mis tahes. Ära muuda oma nagu sellist seisukohta, arvamust seetõttu, et teine inimene võib olla näiteks segaduses või mis iganes, et sa säilitaks oma sellist keskmes olemist, et sa ei satuks et sa ei satuks nagu teise inimese energiast sisse või energiast mõjutatuks. Et sa ei ole teise inimese energiast mõjutatud. Et sa oled kogu aeg nagu enda juures. Sa oled südames ja kehas, mitte oma peas. Sa oled südames ja kehas, mitte oma peas, jah? Ja hoia fookust kogu aeg enda sees. Isegi kui tekivad mingisugused küsimused või rahutus või selline nagu natuke balansist välja löömine selle suhte osas, siis ära vaata kunagi meesterahva poole või meesterahva, siin nagu justkui tuleb meesterahvas ja sina naisterahvas. Et ära vaata kunagi selle partneri suunas. Et kui on vastupidi, siis on vastupidi. Kui te tunnete ikkagist enda energia siin ära ja oled mees, siis nii on. Aga ära vaata kunagi partneri suunas, vaid pööra fookus alati enda sisse. Ükskõik, kas ta trigerdab või lööb kuidagi tasakaalust välja või mida iganes, siis alati küsi, kuidas mina ennast selles olukorras tegelikult tunnen ja mida mina vajan ja millele ma pean otsa vaatama ja sinu süda juhatab sind. Sa tunned seda, sest sa oled väga väekas seisus, intuitiivne, võib-olla ka kohati emotsionaalne, aga ära lase enda emotsioonidel ennast juhatada või lükata või tõmmata, vaid püüa säilitada seda keskmes olemist, et siin on nagu valguses olemine ehk inimene, kes on oma valguses, mitte varjus ja ta lähtub hästi palju oma väes olemisest ehk valguses olemisest, mitte varjust mõjutatuna. Siin on päris kindlasti see naine.
ja kui teil tuleb kõikumist, tasakaalutust, siis säilitage oma see väärtus. Inimlikul tasandil on väärtus olemas, siis kui millele me tähelepanu pöörame. Ja sa säilitad oma väärtust, oma sõnu ja oma arvamusi ja väljendad ennast siiralt, puhtalt, autentselt, juhtugu mis tahes. Sõltumata vastaspoolest või hirmust, mis võib üles kerkida. Jah. Ja sellega ma siis lõpetangi selle ladumise. Minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast. Kui on soov tegeleda ka oma emotsioonide vabastamisega, puhastamisega, võtke minuga ühendust ja saan siis teid edaspidi informeerida, kuidas miski samm käib või mismoodi edasi liigume. Ja endiselt suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kohtume juba järgmises videos. Minu poolt suured tänud ja kõike kaunist teile. Kohtumiseni.